ibere hanami panorang banta saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita bait na parlobei, bait na paopatkon, pakon bait na Enggak, cuma Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tano on. Amen. Puji ma Jahowa, ale tonduyhu, Ham Jahowa Naibatangku, banggal tumang do Ham, hasangapon pakon hamuliaon do pakeion. Haliharon do isabingkon Ham bamu, songon salimut, ipaherbang Ham do langit songon tenda. Ibahen Ham do lotengmu i babou ni bah, hombun do ibahen Ham daerahmu, anjaha mardalan-dalan do Ham i atas ni hahou ni logou. Ibahen Ham do logou gabe suruhanmu, apuy na marjilam-jilam gabe siparugasmu. Domma ipajonam Ham tanoh on bani palasni, seng lugur be sadokah ni dokahni. Bah bagas na hampar do marrungkubsi, tinop do sagala dolog-dolog ibahen bah. Maporus do ai ibahen pambosokimu, tarolos do sidea luntun ibahen sora ni logou. Gabe timbul ma dolog, martornoh lombang bani ianan na dob tinotapkonmu bani sidea. Domma itotapkon Ham parbolatan bani bah na so mallopusianni, seng anjai rungkuponni be tanoh. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata simada tanoh on, roh do nuan hanami martarima kasih hu lobei-lobei-Mu, mamuji janah pasangapkon Ham. Ham do na manramotkon tanoh na gabe sianankonnami. Bere Ham ma uhur na pentar bannami, laho mangarusi sura-sura-Mu, ase tongtong tubuh tanggung jawabnami manramotkon na tinompa-Mu in. Ham ale Tuhan, sai pujian ni gok tanoh on ma goran-Mu, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Hatahononta diatei tupa ma, ai negaranta tanoh na lambut. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 406, bait na parlobei, bait na paduahon, pakon bait na patoluhon. Bani bait na patoluhon, ase riap ma hita jongjong. Hatahononta diatei tupa ma, ai negaranta tanoh na lambut, laut golap dolok ni Perata, talun Jeges ampan do haganup. In haganupan pasu-pasuni, simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni, simada kuasa Tuhan Naibata. Sanggah poltak mata ni ari, martiti alas bai sogod ih, modom mangeltang bunga-bunga i, belang do doding ni gosala i. In haganupan pasu-pasuni, simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni, simada kuasa Tuhan Naibata. Tanoh na gok pur musim dedean, borsa ganupan mambahen jagat. Jeges idahon damei do ije, in ma tanohta hagoluhan i. In haganupan pasu-pasuni, simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni, simada kuasa Tuhan Naibata. Martonggo ma hita, mansopotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata Bapanami, sitompa langit pakon tanoh on, ampa haganup pangisini. Itotapkon Ham do hanami jolma laho manramotkon haganup na tinompa-Mu in. Tapi halani hisap ni daging pakon hasorakahonnami jolma, gabe lang ipardulihon hanami hadearon ni tinompa-Mu in. marhitei na iparseda jolma in hayu, harangan ampa na mamboiskon gogoh ni tanoh, sondahan on ibolusi hanami ma kondisi cuaca na ekstrim, na marubah-ubah, mohop na lobih sonai ampakon borgoh, logou ampa udan na marambolas parrohkon biar. Bencana alam marnunut do masa i sab tanoh on, janah mangancam goluh ni jolma. Hinorhonni in, gabe mangaro janah gok hangaluton ma hagoluhannami i tanoh on. Idilo Ham do hanami ase tongtong manramotkon sagala na adong i tanoh on. Tapi hurang ope kesadarannami, maidop ma uhurMu mangidah hahurangannami, na lang mandalankon parentahMu in. Talup do gilaanMu hanami halani hahurangannami in. Pabayu Ham ma uhurnami, janah pangkei ma Ham hanami gabe parhiteianMu, laho patorsahon janah paulakkon hinadear ni tinompaMu ibagas gok tanggung jawab. Ase sonang hanami manggoluh, janah mardamei pakon tinompa na legan. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, baga-baga pasal hasasapan ni dousa. Ai mosor pe sagala dolok, anjaha dugur sagala buntu-buntu, tapi idop ni uhurHu seng anjai mosor humbam, seng anjai morot, nini Jahowa na maridop ni uhur bam. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Sadokah ho i tanoh on, papintor uhurmin. Padingat-dingat ma tongtong nidok ni Tuhanmin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 115, bait na parlobei, bait na paduahon, patoluhon pakon bait na paualuhkon. Jongjong ma hita, Bapa. Mamungkah, riap hita mambasa. Mamungkah humbani na tinompa Naibata tanoh on, tubuh marbanggal, Jongjong nasiam, Inang. Itompa. Jongjong na maposo. Ibahen Naibata. Pardingatan Hari Bumi ibahen tiap tanggal 22 April, na ipungkah sahalak aktivis lingkungan na margoran John McDonnell, mamungkah hubani tahun 1970. Tujuan ni Hari Bumi ai ma laho paingatkon jolma na i tanoh on, ase mamikirhon keberlangsungan ni tanoh on. Haganup bangsa ampa jolma na adong i tanoh on, ningon mamikirhon ampa marpambahenan laho manramotkon dunia on. Domu hubani catatan ni sejarah, meningkat do tiap tahun kegiatan-kegiatan na berakibat bani hasedaon ni tanoh on, na isobut eksploitasi. Porlu iboto hita, lang pitah hita pangian ni tanoh on, tapi dihut do generasinta magira. Mintor manaron ma sidea, halani hisap-hisap ni goluhta sondahan on. Ham, o Tuhan, ramotkon Ham ma tanoh on. Amen. Jenges ni in ganup na tinompa, na jinadihon ni Naibatanta. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 468, bait na parlobei, bait na paduahon, pakon bait na patoluhon, bani bait na patoluhon, ase riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Tuhan na sasada in, in do Tuhanta, tubuhkon ni Isaya, sanggah pe Naibata. Marhitei Tonduy Napansing, marparon na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, torang mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani hapuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sonari masuki hita ma acara khusus, ai ma na parlobei video tonah pimpinan Sinode GKPS. Horas. Salam ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Pada tahun 2025 on, tema global Hari Bumi Sedunia ai ma Our Power, Our Planet. Domu hujin, maronjolan bani hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen 104 ayat 24. Buei tumang do jadi-jadianmu Ham Jahowa, haganupan in ipauli Ham marhitei hapentaran, gok do tanoh on bani na tinompamu. Ipadas hanami tonah on hubanta. Pa-55 tahunkon ma iadongkon Hari Bumi Sedunia. Mamungkah ma ai humbani tahun 1970. Domu hujin, iojur do hita ase totap manramotkon bumi anjaha meningkatkan kesadaran pakon sipardihut bani haganup isu-isu lingkungan. Iojur do hita ase lambin sari bani na manramotkon bumi, udara, laut, tanoh, ekosistem, pakon haganup tinompa na legan. Bani panorang tahun Hari Bumi on, ipabotohkon do hubanta bagei hamajuon ibagas na manramotkon bumi, ai ma na igoran realitas transformatif. Nuan, domma buei dalan ihaporluhon jolma laho pasilsilhon energi na bersih, murah, dan tidak terbatas bani haganup dunia on marhitei tenaga surya, teknologi terbarukan. Halani ai gabe sipardihut anjaha dukung hita ma haganup program ni pamarentah laho pasilsilhon Shalom hubanta haganupan. Nari itangar hita ma lobei penegasan tingting banta sadari on, ai ma Minggu tanggal 13 April 2025. Asa sambil idah hita na domma ijolom hita tene bentuk soft copy. Na parlobei partonggoan pangapohon. Partonggoan pangapohon hubani keluarga tinading ni Sintua Emeritus Merina Saragih igeser. Na domma itingtingkon sebelum ni tanggal 20 April, ijadwalhon ulang ma use hubani ari Minggu tanggal 4 Mei 2025. Na paduahon, rangkaian Paskah, na parlobei patugahkon hanami, ai ma Prapaskah tene. Jadi ibaen do i kuria on, ai ma Prapaskah kebaktian Kamis Putih. Kebaktian Kamis Putih, ai ma tanggal 17 April 2025, masuk ni jam 19 WIB. Ase hadir ma hita bani ibadah Kamis Putih on, sebelum ibadah kuali ipasirsir kuria on do sipanganon, ase riap mangan lobei hita tene. Na paduahon ai ma kebaktian Jumat Agung, ari Jumat tanggal 18 April 2025, jadi i kuria on ibaen sahali ibadah do. Ai ma jam ni jam 9.30. Ase roh ma hita hubani ibadah Jumat Agung on, janah ibahen do ijon horja banggal na mapansing. Ase pasirsir hita ma dirinta tene bani horja banggal na mapansing on, terlebih tik nari persiapan do hita homa salosei ibadah on. Na patoluhon ai ma Paskah na parlobei ibahen pas homa bani kebaktian Minggu songon na somal, Minggu pagi, kebaktian pagi jam 7, kebaktian siang jam 9.30. Na mangihut ai ma Paskah paduahalihon ai ma ibahen ari Senen, tanggal 21 April 2025, ipungkah jam 19 WIB. Ase hadir ma hita bani ibadah-ibadah Prapaskah Jumat Agung pakon ni Paskah on tene. Na mangihut ai ma hubani seksi bapa. Hubani seksi bapa i kuria on saut do ipamasa malam keakraban seksi bapa. Ai ma bani ari Jumat das hubani ari Sabtu, tanggal 18, 19 April 2025. Iananni ai ma i Villa Puri Sofia, Cisarua, Puncak Bogor. Titik kumpul keberangkatan ai ma ibahen i BKN jam 11 WIB, janah kontribusi per seksi bapa per orang ai ma 200.000 rupiah. Ase dihut ma anggota seksi bapa i kuria on tene bani acara malam keakraban on. Na mangihut ai ma humbani seksi inang, songon na somal PA seksi inang, ipamasa bani setiap ari Rabu, ari Rabu on ai ma tanggal 16 April 2025, i ruang sekolah minggu lantai sada jam 17 WIB. Ase hadir ma haganupan homa seksi inang bani acara on tene. Na mangihut ai ma seksi sekolah minggu, Bapa Inang, ibahen do perayaan Paskah sekolah minggu, ai ma bani ari Minggu tanggal 20 April 2025. Jadi sekolah minggu beribadah ari Minggu on bani perayaan Paskah ai ma i Pandopo Kadaka Talaga Cikeas Sentul. Jadi hujai do holi berangkat anak-anak sekolah minggu, kebaktian ni mulai ai ma jam 9 pagi. Ase support hita janah turpuk hita ma niombahta sekolah minggu hubani ibadah Paskah ai tene. Na parpudi sahali Bapa Inang, berita keuangan songon na domma idah hita bani iedarhon bani soft copy, berita keuangan ase takasi idah hita. Anggo idah hita ijai Bapa Inang dong do warna-warna merah. Artini ai na minus. Jadi dong piga-piga pos khusus ni kas kuria warna merah ase idah hita, halani ai pangarapan nami ase ibahen hita ma na songon tanggung jawabta sebagai anggota ni kuria on, padas hita ma persembahan bulananta, janji iman pakon banggal ni uhur tene. Ase boi homani ai irik mangisi kas kuria. Jadi ai ma ni uhur nami na songon penegasan tingting banta sadari on, na lebih lengkap ni holi boi ibasa hita secara detail bani warta jemaat pakon berita keuangan na domma i-share dalam bentuk soft copy. Terima kasih ma, ase sada hita ibagas tonggo. Terpuji ma Ham ale Tuhan bani haganupan pargoluhan nami, terlebih bani siang ni ari on Tuhan, ihapuk hanami do holong pakon ni pasu-pasuMu hubani hanami, pribadi lepas pribadi. Terlebih hanami na boi sirsir Tuhan, bersekutu beribadah i ianan on, na sihol hanami mamuji pakon pasangapkon goranMu marhiteihon ibadah nami Tuhan. Terima kasih ma haganupan bani pasu-pasuMu in, terlebih homa hubani Sipangidangi, siparugas na dob mambere uhur pakon pikiran pakon tenaga, na manisei kuria-Mu na padaskon holong hu Bamu bani sagala pemujian pakon ibadah nami sadari on, Tuhan. Tuhan, on ma haganupan kuria nami manipat humbani saminggu na salpu das hubani holi saminggu ke depan, Tuhan, ase marondos hu Bamu ma haganupan kegiatan pakon ni pelayanan ni kuria-Mu on, Tuhan, ase marpasu-pasu ma Ham bani haganupan hanami, terlebih hubani seksi-seksi na malaksanahon program-program pelayanan, mulai humbani seksi sekolah minggu, na maposo, inang, sonai homa age bapa, terlebih homa bani lansia, Tuhan. Tuhan, homa iondoskon hanami ma hu Bamu horja pakon rencana pelayanan nami ibagas minggu on, Tuhan, terlebih na manyambut Paskah hanami, Tuhan, ase marpasu-pasu ma Hamu bani hanami haganupan, terlebih hubani pagori ni kuria-Mu i GKPS Cililitan on, sonai homa ni juak-juak-Mu, Tuhan, na sirsir homa na laho mempersiapkan segala kebutuhan persiapan ibadah nami, Tuhan. Ase ihapophon hanami marhiteihon kegiatan-kegiatan ni kuria on, Tuhan, lambin ihapophon hanami do pasu-pasu pakon holong na humbamu bani diri nami, Tuhan. Sonai homa age, Tuhan, hubani haganupan keluarga ni hanami GKPS Cililitan on, Tuhan, ase marpasu-pasu ma Ham hubani niombah, bapa, inang, sonai haganup diha-diha na riapophon hanami. Marpasu-pasu ma Ham bani setiap pergoluhan nami, ase dapotan hanami, Tuhan, bani pergoluhan nami, Tuhan, malas ni uhur, rezeki pakon kesehatan na humbamu ale Tuhan. Tarima kasih ma ale Tuhan, on ma hanami haganupan, iondoskon hanami ma hanami hu Bamu, sonai homa pelayanan ni kuria-Mu i GKPS Cililitan on. Jalo Ham ma tonggo nami on, na ipadas hanami ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus. Amin. Ai domma jumpah ahu ondolan ni Tonduy-In na magou in. Paima itangar hita ambilan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 130, bait na parlobei, bait na paopatkon, pakon bait na paonomhon. Damei ni Naibata na mangatasi haganupan hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Naibata na ondos banta bani sadari on, bani Minggu Hari Bumi Sedunia, terkhusus bani Minggu Palmarum, hata ni Tuhanta tarsurat ma ai humbani Psalmen 68 ayat 25 das hubani ayat 36. Psalmen bindu 68 ayat 25 das hubani ayat 36. Ipondoskon nami ma hubanta ganupan hata ni Tuhan, sonon ma isobut ijai dear ganup hita mamparibagaskon hata ni Tuhanta. Judul banggal ni puji-pujian pasal hamonangan ni Naibata. Domma ididah halak odoranmu Ham Naibata. Parmasuk ni Naibatangku ampa Rajangku hubagas iananni na pansing in. I lobei mardalan pandoding, i pudini parhusapi, i tongah-tongah anak boru na manggual tambur. Marhitei kor ipuji sidea do Naibata Tuhan in, sidea na humbani batubu ni Israel. Ijai do si Benjamin, sianggian, panrajai ni sidea, pangintua ni Juda pakon hulananni, pangintua ni Jebulon, pangintua ni Naptali. Tongos Ham ma hagogohanmu ale Jahowa, patudukon Ham ma gogomu Ham Naibata, Ham na dob mangkopkop hanami. Halani rumahmu na i Jerusalem, marrohan do raja-raja na manarukkon sibere-bere hu Bamu. Sorgangi Ham ma binatang na bani arung-arung ai, hulanan ni lombu jonggi ampa anak lombu ni bangsa-bangsa. Rojati Ham ma na impolan bani pirak, pairap Ham ma bangsa na mangkarosuhkon porang. Roh ma parkuasa hun Masir, halak Etiopia pe manurdukkon tanganni hubani Naibata. Nasiam sagala harajaon na i tanoh on, dodingkon nasiam ma Naibata, puji nasiam ma Tuhan. Ia na margareta i langit, langit na basa Ia, tonggor ma, pagomosonni ma sorani, sorani na maling in. Tanda ma hagogohon Naibata, hamuliaonni do manggomgom Israel, anjaha kuasani mangatasi hombun. Marhajombuton do Naibata manrajai, humbani iananni na pansing in. Naibata ni Israel do Ia, Ia do sibere kuasa ampa hagogohon hubani bangsani, na puji ma Naibata. Ai ma dasni. Horas hubanta haganupan. Syalom. Nah, do anggo balos ni selamat hari Minggu sedunia. Selamat hari bumi sedunia. HDS do ai? Atap hari dua sedunia do HDS tene. Hari bumi sedunia. Malas uhur bani panorang on, lang huboto atap adong na lepak, on dope ongga hutori, sanggah parmingguanta dong ma martambah kursinta i tongah-tongah tene. Berarti lambin bahat hita na marminggu. Malas uhur, tarpuji ma Tuhanta, songon isobut ni parpsalmen nongkan ai, na puji ma, na puji ma Tuhanta. Hita haganupan, topikta sadari on ai ma mangakui panrajaion ni Naibata. Mangakui panrajaion Naibata atap mengakui kekuasaan Allah. Nasiam hasoman na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, banta somal do ai laho mangkamalaskon sonaha Naibata mambere pasu-pasu hubanta, atap na halani tammat ma ai niombah sikola, halani dob sarjana ma ai, halani dob monang PNS ma ai, halani na tardidi ma ai, na malua ma, haganupan ai, ibaen hita do somalni acara, ibaen ma syukuran. Nah, anggo boi pandita ma mangidangi jai. Ada doa kita di situ. Berbagi do cara na ibaen hita mangkamalaskon pasu-pasu ni Tuhan. Jadi bani panorang ai, aha pe horjani ai, ini adalah suatu bentuk rasa ucapan syukur kita atas panrajaion ni Naibata bani goluhta. Yang seyogianya juga kita harus pahami bahwa sebenarnya Kemenangan Allah do na sihol ipestahon hita bani horjanta malas ni uhur ai. Hamonangan ni Naibata do, lang hamonanganta. Malas ni uhur ni Naibata do namin ai anggo porini boi jumpahta haganupan. Maka kita merayakan ai adalah sebagai suatu bentuk kemenangan Tuhan dalam perjalanan kehidupanta. Age mulak lobei hita, aha na ongga idompak nasiam do malahir i Jakarta on ra haganupan on lape. Adong do acara porsen hinan ge huta kan. Hata Pesparawi inang saresot. Lape adong piga-piga anggo songon na hutori i huta nami, lang adong piga ai marmobil. Jadi anggo laho marpesparawi ma seksi inang saresot, laho hu GKPS on naik truk do on. Ise na ongga mangahapkon ai? Lang ongga martruk kan ai pendeta, mardalan nahe do, nini kan. Jadi anggo sanggah na berangkat on, pasti adong do sada doding on i dalan somalni. Sebagai doding memberi semangat. Aha do na ongga marpangalaman ma na mandoding? Aha ma doding nasiam i pardalanan? Dong do. Anggo lang adong na mardingat ai, berarti ini bukan pengalaman dia. Lang ongga pe hita mangidah dassa ai. Makanya au pe husungkun nasiam, halani au pe mangidah do. Mangidah orang tua ada doa. Atau dengan lebih mudah kita memahami sonon. Anggo sonari kan laho masuk ma Indonesia juara Piala Dunia, masuk do hita? Yaminkon hita do ai, masuk do ge? Kan adong do anggo untuk mendukung sada pemain tim sepak bola, kan adong do doding ni ai. Aha ma doding ni anggo Indonesia? Garuda di dadaku. Ah, kan dong do anggo i luar, aha do. Pokoknya ada sebuah nyanyian itu, dob konsi itulah kita mau merayakan sekaligus meminta pertolongan dari Tuhan untuk menyemangati kita untuk mendapatkan sebuah kemenangan. Dan setelah mendapatkan kemenangan juga, kita bernyanyi bersyukur bersama. Dan itu kita akui sebagai kemenangan Tuhan, lang kemenanganta. Halani ai hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Mazmur 68 pe hape, Psalmen 68 on, masuk ma on hubani bahagian sada doding puji-pujian atas kemenangan Allah. Kemenangan dalam bagian aha? Nini parpsalmen, iakui sidea do songon nongkan ai panrajaon Naibata. Yang pertama, Naibata do hape na marporang dompak sidea. On ma pengakuan ni sidea. Artinya Allah lah yang memenangkan peperangan itu. Marhiteihonsi ma sidea ase boi monang. Na parlobei anggo ibasa hita mamungkah humbani ayat 68 ai, igambarhon pemazmur do bahwa Naibata ai ketika jongjong Ia, maka marlarian ma haganupan sagala munsuh. Ketika jongjong do Naibata, mambur merap do haganupan munsuh in. Namin sonai ma namin dekingta tene. Kan anggo dong persoalanta, maunya kalau kita memiliki deking, anggo domma jongjong Naibata, haganupan munsuh lintun. Ya, parah do homa da, anggo domma dong na ihaporsayai hita, ham do holi na manolong au da, ham do holi sonon. Tibi ro persoalan, tubu ro persoalan, ia parlobei na lintun. Lang musuh na mintun, tapi na ianggap hita boi manjaga hita. Tapi nini parpsalmen bani dodingni on, sanggah jongjong Naibata mambur merap do haganupan munsuhni. Bukan gini sebagai suatu kekuatan banta bani panorongan Bapa Inang. Barang siapa na mengakui kekuasaan Naibata, na porsaya bani gogo ni Tuhan, anggo domma Tuhan berperkara bersama-sama dengan kita, lintun do haganupan munsuhta ai. Ai na parlobei idah hita. Na paduahon, pemazmur mengakui bahwa ise do tongon Naibata dompak halak na iodoh-odoh. On pe sada kekuasaan Naibata do on. Ijon iakuhon parpsalmen do keberpihakannya terhadap orang-orang kecil, Bapa Inang. Allah itu peduli terhadap anak-anak yatim, janda, sonai age haganupan halak na terpinggirhon. Idah hita do ai bani teksta on. Jadi memang idodingkon sidea do, wah, Naibatanta Allah yang begitu hebat dan berkuasa, ipardiateihon do halak na. Wah, itu kan berarti kita memiliki Allah yang hebat dong. Lang pe hita na sangap-sangap ge ipardiateihon. Lang pe hita siparduit ai na ihasomani. Tapi bagi orang-orang yang kecil juga Allah memperlihatkan perhatiannya. Maka roh ma parpsalmen, wah, luar biasa. Kekuasaan Allah itu sungguh hebat. Ipardiateihon do. Bagaimana dia memperhatikan? Yang pertama dia perhatikan bukan hanya orang yang salah, tapi dia juga memperhatikan orang yang benar. Halani banta hurang do gati hita mengapresiasi orang-orang yang sungguh-sungguh melakukan suatu pekerjaan yang baik. Tapi anggo lepak ganup hita masalahkon. Tapi kalau dia melakukan suatu hal yang baik, ya somal do ai. Lang adong sada apresiasi. Tapi Allah menyatakan kalau dia benar, dia akan nyaman-nyaman bersama dengan aku. Jadi adong sada pengakuan na ibani pemazmur ijon bersama dengan Tuhan, anggo na lepak ai lintun do pasti ai. Tapi anggo sintong do hita lobei Naibata, kita akan merasa tentram, nyaman, damai bersama-sama dengan Tuhan. On na padua, na patoluhon ma, pemazmur mengakui bahwa Allah itu adalah sebagai, Ia do na markuasa bani haganupan tinompani. Tadi dua ibani haganupan, Dia berkuasa atas segala ciptaannya, seluruh isinya. Sehingga dapot hita ma bani panorang on, adong dasar ni parpsalmen hape mengakui kekuasaan Allah. Sungkun hita ma dirinta bani panorang on. Tulishon ham ma gan bapa, inang, baik pemuda-pemudi, apa yang kita anggap memang Tuhan itu berkuasa dalam hidup kita. Lang pitah sebatas na tarsurat bani Bibel on. Tapi kita sudah benar-benar merasakan Allah itu luar biasa dalam hidupku. Ia do sadokahon na manatang-natang goluhku. Aha do na sihol sobutonta, saksihononta bapa inang. Apa yang mau kita nyanyikan sekarang, perbuatan Allah itu dalam hidup kita. Madung dapot hita do ai, ase boi dodingta pe. Ya sintong-sintong mamuji Naibata. Na mangihut hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ai ma dasar ni parpsalmen mambahen bani ayat 25 ai, gabe ididahni ma sada odoran, dobkonsi parmasuk ni Naibata ai, rajani ai bani sada ianan na mapansing, adong ma ijai i lobeini mardalan pandoding, i pudini parhusapi, i tonga-tongani dayang-dayang memainkan rebana, ada dalam Alkitab kan? I pudi parhusapi, i lobei pandoding, i tonga-tonga, kan sada odoran na jenges do on. Sada odoran na jenges. Ketika Allah memasuki tempat kudusnya, adong sada barisan prosesi. Banta pe bani panorang on kan somal do ai barisan. Laho mangalo-alo barisan prosesi. Somalni posisita naha do bapa inang? Jongjong do hita. Jongjong do hita kan. Memang dalam votum itu kita pahami bahwa di situlah terpisah bahwa ini adalah ibadah yang khusyuk di hadapan Tuhan. Adong anggo votum, masuk ma bani votum berarti terpisah ma. On panorangni ma, waktuni ma on. Jadi jongjong hita sebagai suatu bentuk kesiapan hati kita juga. Nah, bani panorang ai ididah parpsalmen ma adong pandoding, dalam artian hapeni semua mengambil peran untuk memuji kebesaran Tuhan. Haganupan jongjong ijai mengakui bahwa Naibata na margogo, tunduk haganupan. Tidak ada di sana orang yang menyombongkan diri, "Aku kan pintar bermain kecapi, aku kan pintar bermainkan," lang adong, haganupan mamakehon semua yang Tuhan berkati dalam hidupnya dipakai untuk memuliakan Tuhan. Tontu paham do hita bani maksud ni teks imbelanta on, lang adong pe hape hita, sanggah hundul hita i rumah ni Naibata, tidak ada kita yang menganggap diri kita lebih hebat dari halak na legan. Sada pamujion do hita hubani. Justru kita memakai segala talenta yang kita miliki itu, bagaimana supaya haganupan na dong ijon bisa sama-sama merasakan karya Tuhan atas ciptaannya terhadap diri kita. Nongkan pagi dapot berkat do au bapa inang. Lewat pasu-pasu ni Tuhan hubani hasomanta, adong na dokter, adong na bidan. Kan ai do kan i tonga, domma adong nongkan ise nasiam na maraha. Cek, kan domma, kan itu kan berkat Tuhan bagi kita. Berkat do ai banta. Maka bagaimana kita sekarang songon adong parhusapi, adong pandoding, ada semua, mari kita pakai untuk memuliakan nama Tuhan. Jadi profesi yang kita miliki itu sebagai karya Tuhan, sonaha ase haganupan homa gabe sada pamujion na misbou i lobei-lobei ni Tuhan Naibata. Dengan kita lang adong ijai pe sada na menganggap dirinya paling, ulang ijai homa diri da, nang horja kuliah ini. Dong tu anggapan na sonai ke. Anggo lang au holi mangkorja on ai, tore hita ge, tiga pe lang salosei ai. Nah, hita ganupan, ternyata tidak hanya itu saja. Idah hita homa adong do piga-piga na dihut bani odoran ai, tangkas isobut hita ma ai, adong ma ai ayat 28, ijai do si Benjamin sianggianan panrajai ni sidea. Hambani hata on pe hape, mase gabe sianggian panrajai ni sidea. Berarti dalam odoran ai. Dalam odoran ai, baru pangintua ni Juda. Anggo pangintua ni Juda adalah ini pada saat itu adalah suku yang terkemuka, artinya halak na hebat ma bani panorang ai on. Dan kita berarti Benjamin ini siangginan, siampudan sampai kepada yang terkemuka, mereka sama-sama ikut dalam barisan itu. Lang adong na mangkatahon, nasiam na matua in ma, nasiam na poso-poso in ma, enggak ada. Mereka sama-sama menaikkan pujian kepada, bahkan lang pitah ai bapa inang isobut do pangintua ni Zebulon, pangintua ni Naptali. Kalau ini berada di daerah suku utara. Jadi anggo isobut ma on pangintua ni Zebulon pakon Naptali ini berada di daerah utara, Benjamin itu di daerah selatan. Berarti utara sampai ke selatan semua merayakan kemenangan Tuhan, sekaligus sanggah na idodingkon sidea ai memberikan keyakinan, jaminan, menumbuhkan iman kita bahwa aku tidak akan gentar, bahwa aku tidak akan takut, karena bersama dengan Allah kita akan menang. Jadi dari utara sampai ke selatan, na etek pakon na banggal. Aha artini inang bapa? Inilah semuanya ini menggambarkan kesatuan bangsa memuji Tuhan. Sada do hape hita ibagas na mamuji Naibata. Maka kalau ada setiap program i tongah-tongah ni kuriata, ya jangan sesekali kita menjadi penghambat. Mari kita menjadi pendukung. Aha na boi tarbahen hita? Sai ulang ge hita kritik dasa na bahat ge. Sonon do nami bahenonta, tapi anggo sonai sala do nami nasiam ai, anggo nai naha bahenonta. Ya anggo nasiam ma mamikirhon pasal ai dah. Tapi anggo laho mangidah na lepak, ya ai pe syukur hita do memang, karena ada penjaga. Tapi biarlah kita sama-sama mendukung dalam setiap program. Ijon kan ganup do dah. Ganup sidea na etek na banggal utara sampai selatan, keempat suku ini mewakili daripada 12 suku bangsa Israel. Salah satu kesatuan na etek tidak ada terkecuali sama-sama memuji Naibata. Persoalanni sonari, naha do hita ase sa GKPS on, na i Cillit on, sama-sama memuji kebesaran Tuhan. Mengakui Naibata, berarti kita juga harus hadir menjadi pelindung hubani hasomanta. Maningon hadir do homa hita mamparaditahon halak na etek. Maningon hadir do homa hita lang mangodo-odo. Sehingga sama-sama merasakan, ya Tuhan kami itu Allah luar biasa. Bisa memakai kami secara keseluruhan. Nah, jadi tangkas idah hita. Na mangihut, Naibata ijon berarti kemenangan Allah mempersatukan semua umat. Jadi hamonangan ni Naibata ai mempersatukan semua umat dalam puji-pujian datang ke tahtanya yang kudus. Na mangihut bapa inang isobut ma homa, bagaimana tentang kekuasaan Allah itu? Allah juga berkuasa terhadap seluruh bangsa dan kekuatan na adong na i tanoh on. Tangkas nongkan ai, ise do na adong na i tanoh on, na margogo na i tanoh on. Ayat 29 pakon 30 isobut bani teks na bilanta on. Tongos Ham ma hagogohonmu ale Jahowa. Patuduhkon Ham ma gogohmu, Ham Naibata, Ham do na manghophop hanami. Halani i rumahmu na i Jerusalem marrohan do raja-raja manaruhkon sibere-bere. Ya, biasani do anggo raja manjalo ma. Ya, anggo raja-raja, ya seharusnya aha na ihatahon ni raja ai ma sitangiangkonon, sibogeihonon. Tapi dah ni parpsalmen ijon, justru raja-raja yang selama ini yang harus diikuti, yang harus mendapatkan persembahan, padahal mereka juga pada akhirnya mamboban persembahan, manaruhkon sibere-bere use hubani. Artini aha? Mereka pe hape iakui do habanggalon ni Naibata. Jadi na gogoh na i tanoh on, bahkan ibaen do gambaran ni kan ayat 31 ai, sorgangi Ham ma binatang na i arung-arung ai. Aha do sorgangi Ham ma binatang na i arung-arung ai? Bahasa Indonesianya aha do? Hardiklah, halau binatang na i arung-arung ai, arung-arung. Na ija do bapa inang. Nah, baru hulanan ni lombu jonggi, ampa anak lombu ni, anggo bani bahasa Indonesia nongkan isobut ai, adong hulanan ni banteng pakon anak ni lombu jantan ni bangsa ai. Berarti on kakang-kakang ni na dong i tanoh on ma hape haganupan ai. Ini juga tunduk di hadapan Tuhan. Gambaran ni binatang na iarong-arong ai pakon hulanan lombu jonggi, ini menandakan adalah binatang yang tak terkalahkan. Na margogo do on, yang tidak terkendalikan. Lang tarkahua on binatang-binatang liar on, lang tarkahua on. Tapi ketika semuanya itu berada di tangan Tuhan, boi do atur banjei haganupan ai. Ini membuktikan Allah lah pengendali dari segala ciptaan Tuhan bani panorang on. Age na hagogoh ni jolma in, anggo na bani Tuhan, ulang bapa. Lang tarkahua hita ai. Hagaru banteng Medan, ibotoh nasiam do banteng Medan? Anggo anak Medan kan, dulu ni age. Biar kambing di kampung sendiri, tapi banteng di perantauan pe tunduk, bapa inang. Jangan macam-macam. Age na aha bandi-bandi ni na i tanoh on ini, semua itu mengakui, lang adong yang bisa merasa dirinya lebih hebat daripada anak Medan nangkon ai. Tapi kekuatan Tuhan tene. Gogoh ni Naibata ai. Lang tarimbangi ai. Halani ai ijon ma ipataridahkon Naibata kekuasaan ni, dia akan hadir songon doding ai, irojati do ipolan ni pirak orang-orang yang hanya mengharapkan harta. Bahkan ia do na pairapkon bangsa na mangkarosuhkon porang i dunia on. Jadi on ma kemahakuasaan Naibata ai. Jadi mungkin jangan kita anggap ketika Tuhan sekarang diam dengan segala tingkah laku kejahatan kita, Tuhan tidak berkuasa, tidak. Jangan-jangan Tuhan sekarang memberikan kesempatan hubanta, bapa inang. Ibere panorang hubanta bani panorang ase mulak uhurta. Bagaimana jadinya kalau Tuhan langsung bertindak adil songon harat sabe? On masam-masam on, trap, masam-masam on. Tuhan berikan kesempatan bagi kita. Dan pada akhirni ayat na parpudi ai, adong ma dilo-dilo agar semua menyanyikan Tuhan dalam hidupnya. Ayat 33 ai kan, nasiam sagala harajaon na i tanoh, dodingkon nasiam ma Naibata, puji nasiam ma Tuhan in. Minggunta sadari on nongkan ai minggu hari bumi sedunia. Naha do tongon hita laho mandodingkon Naibata, padahal keadaan alam kita sedang tidak baik-baik saja. Bani agenda, bani tanoh, aha do be nongkan age? Adong na tanoh, adong na batu, hayu, itu gambaran keadaan alam kita. Pakon nongkan ai, domma isobut bani tonggo sapata pe bagaimana untuk menyalatonan ni pimpinan sinode pe jelas nongkan ai isobut. Tapi hanami mangidah, bapa inang, keadaan bumi kita bukan hanya berbicara soal kondisi alam. Tapi keadaan bumi kita sekarang, dunia ini sonari sedang bergejolak. Songon piga-piga pengakuan ni piga-piga somanta. Baik ma ai soal gejolak ekonomi, baik ma ai soal gejolak karena peperangan di mana-mana dan di piga-piga daerah. On pe bergejolak sonari. Pertanyaannya, bagaimana kita sekarang mau menyanyikan? Songon ayat 33 ai, dodingkon nasiam ma Naibata. Sonai age isobut ai, bani ayat 33 ai, dodingkon nasiam ma Naibata, puji nasiam ma Ia. Apakah alam sekarang masih memuji Tuhan? Apakah alam sekarang masih bersahabat dengan kita? Doding ni ise do ai? Ebith G. Ade do ai. Ase pe secara teologis lape boi terjemah kita kan, mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita. Karena dong doding ni ai. Apakah alam sekarang berbicara kepada kita? Tapi komunikasi alam nongkan ai songon disebut kita, tongkin, ih, songon na panas dope. Tongkin ai domma bo. Songon ai na terang dope, mintor roh, lang tarsalami hita be sonai. Tapi dingat hita ma nongkan ai haganupan on, bagaimanapun kondisi bumi, alam, perang atap na ija pe, dingat hita Allah yang berkuasa. Maka kita harus datang kepada orang-orang yang satunya, sang penguasa dunia on. Sang penguasa bumi ini, kita harus kembali kepada Dia. Tapi harus dengan pangindoan, mari kita mulai melakukan apa yang Tuhan perintahkan bagi kita. Ulang ia tau kita ge hormat kita hubani Tuhan, tapi tinompani lang hormat kita. Pori dong na mambere kado hubakku, adong mambere silua hubakku, anggo ramot do hubaen ai, jaga do hubaen ai, pasti aku juga dengan otomatis menjaga na mambere ai do kan. Ketika aku menghargai yang dia berikan, maka aku secara otomatis juga menghargai na mambere. Sonari Naibata do mambere haganup na porlu banta na i tanoh on. Baik alam, air, sonaha do penggunaan air rumahta bani panorang on. Naha do hita sonari mamakehon, kan halani kerakusan ni jolma bani panorang on, ya, alam dikorbankan. Binatang-binatang dikorbankan. Lang huboto adong do tas ular ijon. Berarti maningon mate ma sada ulok. Tas buaya. Tas aha do ise? Artinya memang itulah, apakah memang na ija do? Naha do hita sonari mangidah on? Bagaimana kita gereja sekarang berperan, atau secara sederhana boi hatahononta, kita katakan itu bahwa gereja itu harus, anggo Indomaret pe domma ilarang memakai plastik. Bagaimana kita sekarang gereja? Jadi mari kita saling mendukung. Au dingat dope au, nini Bapak Porhanger, anggo isuan hita sada terong i rumahta, itu bisa, ya, oto, ganup hita manuan sada bunga lah i rumahta be, bukankah itu bukan pasti bisa memberikan pala ganup hita na dong ijon on? Sada be i rumahta, ya alam memang langsung na mintor terasa ai nini hita. Tapi kalau semua kita melakukan hal yang kecil, maka itu bisa menjadi suatu hal yang besar, Bapak Inang. Maka mari kita mulai dari diri kita. Baik ai mempergunahon hal-hal sederhana, plastik. I pangambatan sonari, Inang Bapa, kuriatta ijai sedang berjuang untuk mensukseskan Hari Bumi Sedunia on. Ijai sidea domma ipatumpu sidea barang-barang bekas, palastik-palastik ai. Sonari pol ma adong sada gudang ni sidea. Maka sidea sudah mulai meminta pertolongan dari kita yang ada di kota, ase mangurupi sidea mempersiapkan pengolah, ase boi iolah sidea ai menjadi barang yang berguna. Anggo sonari pe ipatumpu sidea, paling ibaen sidea kursi, palastik-palastik ai mereka olah, tapi mereka membutuhkan dana. Nah, ma holi hita yang tergerak hatinya boi langsung menghubungi hu pangambatan. Apa program mereka? Pori lang tarhorjahon hita na i kota on. Artinya sudah ada orang yang siap untuk melakukan ai. Halani uhurnami boi tergerak, boi hubungi nasiam Pendeta Monica Simanjorang na i pangambatan. Mereka sekarang sedang berjuang, Bapak Inang, untuk menyelamatkan bumita on. Ase pe sederhana nini hita ai, tapi mereka sudah melakukan aksi. Sonari hita ma na i kota on, aha ma aksi na boi bak hita untuk menyelamatkan bumi kita on? Aha ma na boi bak hita? Nangkin ai sederhana do tumang do ai. Mari kita mulai dari hal-hal yang kecil. Mulai hita hunjon, misalnya Hari Bumi Sedunia, idingat hanami, ongga do ai bani ibadahta piga-piga tahun na salpu, ibagi do bibit mulak han gereja. Ibagi ma bibit, suan ham holi rumah da, suan ham ma holi ai rumah da, adong ma i na tading bai tasni, tasni ma tubu. Artini lagi suan, lagi horjahon. Jadi, aha ma na boi sonari, halani padas pe tong hata ni Tuhan on, Bapak Inang, mulak kenjai, sai tumang ma. Apa yang mau kita lakukan sekarang? Apa cara kita yang sekarang? Minimal penggunaan nongkan ai barang-barang na, ya, yang hanya untuk memuaskan diri. Mulai ma, nange-nange ma moru hita. Penggunaan air juga, lampu pe homa, anggo lang berguna lampu lang pale pai. Sai pagoluh haganupan. Semua, mari kita mulai dari sekarang. Karena dengan kita memulai, ijai do hape hita mandalankon parentah ni Naibata. Kejadian kan isobut ai, setelah Allah menciptakan manusia, adong do parentah, raja nasiam ma, kuasailah. Jadi ibere do mandat hubanta laho mangkorjahon ai, menjaga dengan baik. Halani ai na porlu banta bani panorang on, mari kita sama-sama merawat, bertanggung jawab atas seluruh ciptaan Tuhan. Ganup do hita bertanggung jawab. Lang pe hita pemerintah, lang pe hita gereja, tapi diri kita sendirilah. Sebagai bentuk komunikasi kita dengan Tuhan, aku akan jaga, aku akan rawat ciptaan-Mu ini, Tuhan. Kita mulai dari diri kita sendiri. Na paduahon adalah kemenangan Allah itu mempersatukan seluruh umat. Jadi on do dalanta marsada bani panorang on. On do dalanta mempersatukan kita dari berbagai profesi pakon haganup nongkan ai. Baru na parpudi sahali, mari apa yang sudah kita lihat pekerjaan Tuhan, kemahakuasaan Tuhan itu membuat kita tidak gentar i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh on. Kalau Allah berada di pihak kita, siapakah lawan kita? Lang adong be sasintongni, Bapa Inang. Halani lang adong na mampu menandingi kuasa ni Naibata. Maka hanya Dialah sumber satu-satunya kekuatan dalam diri kita. Amin. Martonggo ma hita. Terima kasih ma Bamu, Tuhan. Ipaingat Ham hanami bani panorang on, sonaha bangsa Israel mandodingkon kemenangan Tuhan, bahwa Ham do tongon Bapa na markuasa, na manguasai haganupan raja-raja, tanoh, ronsi haganupan tinompa-Mu. Jongjong honsi Ham tongon Tuhan, dugur do haganup tanoh on. Lang adong na boi mangambati kuasa-Mu. Halani bani panorang on Bapa, mangaku ma hanami Ham do tongon na margogoh na markuasa in. Halani ai hu Bamu do hanami sonari roh manrogop marsombah, mangondoskon diri nami on, mangondoskon haganupan na masa bani goluh nami. Idah Ham tongon sonari Bapa piga-piga kuria-Mu, na berjuang do sidea age soal kesehatan. Ai ma hubani piga-piga orang tua nami Bapa Mardianson Damanik, Bapa Paber Simarmata, Inang Adelina boru Sirait, Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Sintua Emeritus Dolok Sen Sitopu, Bapa Saud Sitompul, dan Inang Sintua Emeritus Asrida Saragih. Pos do uhur nami hu Bamu tongon Tuhan. Ham do na margogoh na markuasa in. Maka ketika Tuhan jamah segala obat yang mereka konsumsi, boi do ai parokkon hamalumon hubani Bapa. Tuhan, doding on pe homa gabe doding pangarapan ma bannami. Ketika kami juga menaikkan nyanyian kami kepada Tuhan, tubuh ma semangat na baru bani goluh nami on. Lambin margogoh hanami, lambin semangat hanami tongon Tuhan. Baik orang-orang yang di sekeliling mereka juga Tuhan. Ise pe na mangkasomani sidea. Lewat tawa, lewat senyuman, perhatian. Age perhatian na kecil tongon Tuhan, ai boi ipasu-pasu Ham. Ase mambere semangat homa hubani haganupan orang tua nami na ibagas proses pemulihan bani panorang on. Bapa, martonggo do ma hanami, ketika Tuhan juga berkata bahwa Engkau berpihak kepada orang-orang yang lemah. Bani panorang on idah Ham do haganupan orang tua nami na dob lansia, na dob tongon Tuhan, na domma lambin roh matua ma angkula ni sidea. Age hubani piga-piga songon ai Bapa Sintua Emeritus D.A. Purba, Sintua Mariani Sinaga, ronsi haganupan lang tarbilangi hanami tongon Tuhan, na boi hadir sonai age na i rumah na manyaksihon ibadah nami bani panorang on. Tuhan, pargogohi Ham sidea. Hadir ma Ham tongon Bapa laho melindungi pikiran ni sidea, melindungi uhur ni sidea, ase tetap pitah marpangajaman hu Bamu. Ase pitah Ham tongon Naibata na iakui sidea ibagas goluhni. Ai do na mambere panotap hubani sidea Tuhan, bani panorang on pe homa. Talar do ididah Ham piga-piga hasoman nami. Berjuang do sidea Bapa, ase jumpahan tuah i tonga-tonga ni keluargani. Hanami pe lang adong gogohni ai Bapa pasal on. Halani Ham do na botoh pasal on Bapa ibagas uhur ni sidea. Aha sonari ibagas pikiran ni sidea, bagaimana hati mereka saat ini? Mungkin ra do adong na dob mandoli Bapa, ra do adong na dob putus asa. Mungkin ada yang mempertanyakan terus tentang kuasa Tuhan. Halani Bapa bani panorang on Bapa, idop ma uhur-Mu bani haganupan keluarga nami na mangkasiholhon keturunan. Bastu ma Ham memberkati setiap usaha mereka Bapa. Engkau juga tetap menumbuhkan cinta kasih i tonga-tonga ni rumah tangga ni sidea. Ase boi tetap sidea Bapa margogoh melewati hari demi hari bersama-sama dengan Tuhan. Tapi kalau Tuhan izinkan, iya, bere Ham ma Bapa pasu-pasu-Mu hubani keluarga na mangkasiholhon niombah. Age hubani kuria-Mu pe tongon Tuhan, dalam segala perjuangan kami, pabanggal-banggalhon niombah, baik juga mungkin kondisi negara kami, kondisi bangsa, haganupan tongon Tuhan, kami mau Tuhan yang kami andalkan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, on ma tonggo elek-elek nami, ipadas hanami pitah marhitei Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. jenges, na jenges hinan do namin itompa Ham ganup ai. Mase, mase, mase da ai nuan tanoh domma dogi narunahi, ai mase songon i. Ulang ni di uhurta, na manggilar Naibata, anggo ronsi tarononta. Sungkun ma irinta, na singgat i uhurta, na dob repa pangabanta. Dame, dame, dame ma banta ganup. Dame, dame, rap hon langit pakon tanoh. Jenges, na jenges hinan do namin itompa Ham ganup ai. Mase, mase, mase da ai nuan tanoh domma dogi narunahi, ai mase songon i. Ulang ni di uhurta, na manggilar Naibata, anggo ronsi tarononta. Sungkun ma irinta, na singgat i uhurta, na dob repa pangabanta. Dame, dame, dame ma banta ganup. Dame, mardame, rap hon langit pakon tanoh. Jenges, na jenges hinan do namin itompa Ham ganup ai. Mase, mase, mase da ai nuan tanoh domma dogi narunahi, ai mase songon i. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata simada ganup na tinompa, tarima kasih ma Bamu halani totap ope iramotkon Ham pargoluhannami. Roh do nuan hanami hu lobeiMu mambobankon dirinami marhitei galangan tanda malas ni uhurnami. Jalo Ham ma galangannami on, bahen haporluan ni horja pangidangion i kuriaMu. Paahapkon Ham ma tongtong hanami bani goluhnami on sonin ma banggal ni panobusonMu, marhitei silang na gabe galangan sibanggalan bahen tobusonnami. Ajari Ham hanami, ase sirsir hanami mambahen goluhnami gabe saksi Bamu, dadas hanami tonggonami on. Amen. Ganup binereMu in Tonduy pakon Angkulangku. Ham Tuhan Naibata, bere Ham ma bannami uhur na bayu laho mangidangi Ham. Pake Ham ma hanami gabe tanganMu, laho manramotkon ganup na tinompaMu in, laho paulihon pakon patorsahon na dob maseda. Ase marhitei hanami, lambin talar hamuliaonMu i tanoh on. Hanami ma gabe saksi, marhitei pambahenannami laho pataridahkon hinajenges ni hasadaon pakon ganup na tinompa in. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan Namadear in bani sagala na tinompa. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Hita ganupan, lanjutkon hita use hubani acaranta. Ase masuk ma hita hubani ibadah persiapanta tene marguru untuk horja banggal na mapansing di hari Jumat on. Ase dear pasirsir hita, masuk ma hita use hubani na saat teduh. Mandoding hita. Mandoding hita, Haleluya nomor 148, bait na parlobei pakon bait na paduahon. Martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami, paima tongon Tuhan, ijalo hanami horja banggal na mapansing in, sihol do homa botohon nami sonaha persiapan nami. Janah sonaha tongon Tuhan pangarusion nami pasal horja banggal na mapansing in. Halani bani panorang on sihol ibohali Ham hanami, ase boi persiapkon diri nami marparsaoran rap pakon Ham. Ibagas Kristus Jesus martonggo hanami Bamu. Amen. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, hata ni Tuhanta sekaligus mempersiapkon dirita tene, sihol hita mangidah use pasal pambahenan ni Tuhan bani horja banggal na mapansing, sanggah na ilumbahon ni Jesus ai ma tahi-tahi ni si Judas. Hata ni Tuhan tarsurat ma humbani Lukas bindu 22 ayat 19 das hubani ayat 20. Ibasahon nami hubanta ganupan. Lukas 22 ayat 19 das hubani 20, nini sonon. Jadi ibuat ma roti, anjaha dob ihatahon tonggo tarima kasih, itopiki anjaha ibere ma bani sidea, lanjar nini ma, dadingku do on, na binerehon manghophop hanima, bahen hanima ma sonin gabe pardingatan bangku. Sonai homa do panginuman ai, dob salpu sidea mangan ihatahon ma, ia panginuman on padan na baru do in marhitei darohku na diduruskon manghophop hanima. Ai ma hata ni Tuhan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, bani aturanta i GKPS ibahen hita do horja banggal na mapansing opat sampai lima hali satahun laho marhorja banggal na mapansing. Tontu ibagas pangarusion, mase ibatasi opat sampai lima hali, ini menandakan bahwa horja banggal na mapansing adalah suatu sakramen na memang sakral, sakramentum, sakral do on. Jadi lang boi sonin-sonin tumang. Harus benar-benar kita persiapkan, lang pitah soal peribadahan na persiapkon. Karena dari segi ibadah pasti sudah dipersiapkan, tapi sonaha hita mempersiapkon dirita na laho marparsaoran gabe sada daging pakon Tuhan in. Mungkin mardingat use hita domu hubani pengakuan piga-piga ni orang tuanta na sapari paima marhorja banggal na mapansing, maranggir do parlobei ia i rumah. Adong dope na mangkorjahon ai? Atap mulak perjamuan kudus do maranggir. Tampar nongkan ai pakon sian wai nini. Gabe lang pansing, hape domma sompat pansing nongkan ai. Halani tok otik lah tampar gabe lang. Nah, maka bani panorang on ipaingat hubanta, aha na boi iarusi hita pasal horja banggal na mapansing, berarti kita mengingat ada pengorbanan di situ. Ijon ipatorangkon nami mungkin lang piga hita, adong do perbedaanta pakon gereja-gereja na legan pasal horja banggal na mapansing. Anggo banta isobut do ai konsubstansi, konsubstansiasi. Artinya, ijin ijalo hita daroh pakon daging itu tetap menjadi roti dan anggur. Kan jalo nasiam ma, dagingku do on. Ketika kita terima roti dan anggur, tetap do ai roti pakon anggur. Tetapi lewat firman-Nya, lewat firman-Nya, itu juga tetap menjadi tubuh dan darah Kristus. Roti tetap roti, jadi tetap do roti ai. Lang berubah roti ai jadi daging, lang, tetap do. Pala homa berubah marlarian nasiam ganupan. Tidak berubah. Itu yang disebut tetap. Ijalo hita, tapi lewat firman-Nya. Jadi firman ai do mambahen gabe roti pakon anggur nongkan ai adalah bagian daripada tubuh Kristus. Maka ketika orang yang sudah menerima perjamuan kudus, boi ma ai gabe sobuton ai, dia menjadi menerima pengampunan sebagai tubuh dan dasar Kristus itu, gabe sada ma hita pakon Tuhan Naibata. Berbeda pakon gereja na legan, misalnya anggo na legan adong transubstansi, transubstansiasi, berarti anggo trans kan berubah. Kan trans kan berpindah. Berarti roti nongkan ai gabe, makanya piga-piga anggo salpu horja banggal na mapansing, ia maningon isimpan do use on. Anggo banta kan salpu ijon hujai boan. Asal ulang lepak ma tene, Bapa Inang. Artini perjamuan kudus nongkan ai homi ope, tapi diskusi i atas, hita i atas mengkan, mulai malang. Nah, ijon ipahami hita tubuh dan darah, berarti ada pengorbanan di situ. Ada pengorbanan Kristus sebab kita ingat ai parsahapanni pakon susianni, ijai do ipatorangni bahwa Dia yang akan hadir menggantikan kita di kayu salib. Mengingat pengorbanan Kristus. Berarti Kristus memberikan tubuhnya terpecah. Bahkan darahnya tercurah. Untuk apa? Untuk mangkopkop hita pardosa. Kata kuncini sada dassa. Anggo dong ma halak na ra markorban bamu, naha do responmu? Itu yang pertama kita garis bawahi. Anggo dong halak na ra mate halani hita, naha do hita manjalohon on? Ai na parlobei. Na paduahon, Bapa Inang, ketika kita mau memasuki horja banggal na mapansing bani ari Jumat on, dan di situ memang pas topat homa bani parmatei ni Tuhan Jesus Kristus. Berarti kita juga saatnya untuk memeriksa diri kita i lobei-lobei ni Tuhan Naibata. Memang lang layak kita manjalohon ai. Jadi ulang isangka hita na dob layak do au manjalo, tidak. Memang kita tidak layak menerima itu. Tapi Tuhanlah yang melayakkan kita untuk menerima, menjadi bahagian, gabe sada tubuh ma hita pakon Kristus ai. Atap sederhanani boi do halak mangarusi on. Anggo domma hupangan roti pakon anggur ai, berarti na dob rap pakon au ma Jesus ai. Ya memang harus kita imani seperti itu. Na dob, bahkan baptisan juga memaknai hubagas hamateanni ai pakon parpuhoonni ai do hita tardidi. Yang mati dalam Kristus dan bangkit juga bersama-sama dengan Kristus. Na patoluhon, Bapa Inang, anggo sonai, aha ma sibahenonta homa persiapanta? Jadi bukan hanya persiapan ibadah, tapi mari kita persiapkan diri kita juga. Anggo mulai bani panorang on, na ija na susah ham mengampuni orang lain, ingat, Allah berkorban untuk dirimu, laho mengampuni homa halak na legan. Anggo dong sadokah on na hurang na ianggap hita, mari bani panorang on ma saminggu on piga ari nari. Masih ada beberapa hari lagi kita mempersiapkan diri na laho manjalo. Ase harga, ase tarpaima-ima homa hita bani horja banggal na mapansing on. Anggo tarpaima hita berarti harga do banta ai. Ase tarpaima-ima homa hita, mari kita maknai bahwa perjamuan kudus ini adalah bahwa di sinilah kita menerima iman bahwa Kristus sudah memberikan keselamatan hubanta. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga. Porsaya do hanami tongon Tuhan, imaknai hanami bahwa horja banggal na mapansing on, inilah suatu sakramen mempersatukan kami dengan Kristus. Halani ai tongon Bapa, marhiteihon ni dob sada do tongon hanami pakon Ham. Ase pareksa hanami diri nami. Sintong do memang horja nami sadokah on songon na hinarosuhkonMu? Apakah memang Tuhan kami sudah berbuah seperti buah Roh yang sudah Engkau berikan kepada kami? On ma panorang ni tongon Tuhan, ase idah hanami hubagas uhur parbagas nami, ipareksa hanami uhur nami. Halani bani panorang on, urupi Ham hanami Bapa, ase mengambil suatu komitmen. Kami mau menerima Tuhan sebagai juru selamat kami dan hidup bersama-sama dengan Tuhan. Terima kasih Bamu Bapa, ibagas Jesus Kristus martonggo hanami hu Bamu. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 352, bait na parlobei pakon bait na paduahon. Tutup hita ma ibadat on, martonggo hita. Terima kasih Bamu Tuhan. Na pagolpahon hanami, pasirsirhon dirinami, na laho sipardihut dalam perjamuan kudus untuk hari Jumat on. Urupi Ham hanami Bapa, pasirsirhon dirinami. Sonai age Tondimu ma na mangurupi hanami. Ase aha pe na ibaen hanami bani panorang on, baen hasangapon hamuliaon bani goranMu. Tarpuji ma Ham Bapa, on ma hanami, jalo Ham ma hanami riap pakon tonggo pangindoannami on. Amen. Idop ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani hita haganupan. Amen. Horas ma banta haganupan.